ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí aññí onorár uggúa bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 7 tarík, 9 mac, 2025. Arkanor bútore bec adiyar Ruáingga koumor uore Mog bagir torfóttun Ruáinggaré loiyóre miliyóre ham gorí zaibálla bóliyóre kucíc gorédde iín uddúa. Ar yar baade Mog bagir torfóttun Ruáinggare bútottu bútottun ar mattá zulúm gorá cúru gorí diyé dé iínor baabute, ar military torfóttun Mog bagir uore din bodin hámela gorédde iínor modé Mog bagi ókkol Mogor ziín néki pablik asé ítara Mondu Busidongot modé Rasidongot uddúa héngilla Cóuthot uddúa Fóuthotun wafes ar mattá héngilla uore mekkiya aizar gor hoódde iínor baabute hoiyúm. Ar yar baabute yó kessú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sator modé Ruáingga koumor uore din bodin héngilla 2017 lóti Bormár ziín néki Mog ókkol accíl hókumotor modé, ítarar torfóttun ar héngilla zulúm goitté goitté Ruáingga koumor 12-13 lákor manúic ókkolóre góssára uddúa bari sára gorí félaiyé. Ar yar baade ziín néki héngilla jenosaid goijjé dé becá-becí maradára gorónor zoriya kessú Ruáingga ókkol Bangladecór modé zaiyóre toitta sára loiyé dé yiánor modé Ruáingga koum ókkol becá-becí hálot nazur hísafe Arkanor bútore Bangladecór modé aái zaga foijjé. Ar éçe aái baade Bangladecór modé sára loiyóre nize baze tarár bou fuain loiyóre héngilla tarár femili loiyóre zindegi hísafe toitta háçadde yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla Mog bagir torfóttun hoódde aziya héngilla bec adiyar tuáñra loi añára loiyóre héngilla gom ói zaiyum boi, añára zasé tuáñra loiyóre miliyóre ham goríyum. Ar héngilla bec adiyar bútore bútore hoódde tuáñra Ruáingga ókkol héngilla Arkanor bútore tái nofaribá, tuáñra yián tuáñrar dec noó, yián zasé añárar Mog ókkolor Arkan buli hoiyóre hoódde yiánoré yó saf gorí zana giyé. Mog bagir torfóttun héngilla ziín néki hoódde añárar Arkan tuáñra decót tái nofaribá, tuáñrattu farattú neli zoó foribó. Ar eén hoiyóre zasé kessú kessú Mog ókkole héngilla Ruáingga koumor hañsé húciyari dedde yiáno zana giyé. Ar héngilla military torfóttu ziín néki héngilla Mog ókkol hókumor modé accíl dé asé, ítararé saf gorí héngilla Bormár hókumotor torfóttu Mog ókkolóre bair gorí diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar Bormár hókumotor torfóttun 4000 Mogoré héngilla hókumotor hamottún nelai diyé dé yiánoré yó military nomaindar ekzone Telegram modé leikké dé héntu zana giyé. Ar yar baade héngilla Mog ókkol bec adiyar héngilla Ruáingga Musolman Arkanor bútore hítararé din bodin zulúm gorí aiyér, ar din bodin ar héngilla maa bóinaindóre rep zulúm gorér, ar ziyán néki héngilla Aikkafor Samilar modé Mog ókkol aiyóre fura giyé goi, ar anor fore military torfóttun Mog bagi ókkolóre larái gorér buli hoiyóre zibá uggúa lanecá átiyar maijjé dé héçe bútore héngilla ekkán femilir gór saf gorí mori giyói dé yiánoré yó zana giyé. Ze femilir manúicgín mora giyé héntu tinnúa morotfua, sairzon maiyafua, ar zibá húzi asé ibár nam óiye dé Cobbir Ahmod, bafor nam óiye dé Rocid Ahmod, ar uggúa fua Rohimullah, héngilla 12 bosór, ar uggúa Ali Johar, ar 21 bosór, ar uggúa mastor Solim, híbar boc óiye dé asé 29 bosór, maiyafuar nam Jomila, 12 bosór, ar zibá néki Laila Begom, íba óiye dé asé 17 bosór, zibá néki Yasminara asé, íbar boc óiye dé asé 23 bosór, ar zibá néki héngilla Rohima Hatu asé, íbar boc 9 bosór dé yiánoré yó saf gorí zana giyé. Ar yar baade bec adiyar héngilla hítarar modé guli foriyóre saf gorí hótom ói giyé dé yiánoré yó tarár femilir attiyo sózonor uggúa maincé RRI TV News or modé hóbor ókkol diyé dé zana giyé. Ar héngilla kessú kessú héngilla manúic ókkol, Mog ókkol bec adiyar Arkanor bútore Busidongor modé manúic ókkol ze manúic gór duar sára bari sára boni giyé goi dé hítarar gór duaror modé Hindu ókkol uddúa Mog ókkolóre gólai der hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar decóitta manúic ókkol loiyóre hámla bec adiyar gorédde, ar luksán ókkol gorédde yiánor modé farar manúic ókkol Arkanot tákibolla honó kuduroti nái de yíanoré yó sáf gorí zanaigiyé. Ar yar baade héngilla ziyán néki Busidongor ziyán néki héngilla Rohingya dong asé, yíanor modé Mog bagir torfóttun aijja héngilla kissú Ruáingga ókkoloré héngilla tará hoódde añára tuáñra loi uggúa miting goríyum, ar héngilla tuáñra yó decór modé táki faro fán, añára yó decór modé táki fari fán, añára tuáñra loi óre fura sáf gorí óre ettefak sáte ham gorí zaiyum buli Mog ókkole farar manúic ókkoloré húciyari diyé hoódde héngilla decóttun uggúa Ruáinggaye RRI TV News or modé hóbor diyé. Ar yar baade héngilla ítarar torfóttun aró mojjut gorí hoódde keén añára tuáñra loi óre héngilla military torfóttun hámla gorí aiyédde ói tákile añára tuáñrar fúañti héngilla sáñt diyum, ar tuáñrattú yó añárar fúañti sáñt diya foribó buli hoiyóre Mogor hotá hoibar nomaindar ekzone ítara Twitter, Telegram modé lekíye dé héntu zanai giyé. Ar yar baade héngilla Ruáinggaye hoódde añára tuáñra loi óre honó hísafe miliyum, tuáñra añára Ruáingga ókkol mari félaiyó, ar héngilla furat de félaiyó, cót cót manúic, ziyata manúic ókkol mari félaiyó dé yíanolla buli añára honó hísafe tuáñrar hañsé héngilla tuáñra loi óre mili óre ham gorí zaiyum hoódde yían añára honóttor modé tuáñra loi óre noboniyum buli hoiyóre íbar torfóttun zuab diyé. Ar íbare héngilla zuab dettór modé diyé héngilla zibá néki Maát Acim íbare dóri óre Mog bagir torfóttun héngilla ziyól hánar modé foóñsai diyé hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziyán néki héngilla ar Mondur hárir modé ziyán néki Baluháli dó ar ziyán néki ar Unsifara, ar héngilla Becadi ar ziyán néki héngilla Siddafara, ar ziyán néki Zamoinna, iínor modé Becadi ar héngilla Mog bagi loi óre, ARSA loi óre din bodin hámla ókkol gorí aiyér, ar lorái gorédde yíanor modé Mog bagir torfóttun héngilla kessú Mog bagi 35 zonor uore foijjonto héngilla Mog bagiré jahannamor modé foóñsai diyé, ARSA torfóttun dui zon cóhid óiye dé, yíanoré yó ARSAr membor ekzone hoiyé dé héntu zanai giyé. Ar yar baade héngilla Mog bagi loi óre, ar héngilla ARSA loi óre din bodin lorái gorédde, iínor modé beca beci ARSA torfóttun mojjut gorí din bodin Mog bagi loi óre lorái gorá tákibo buli tarár nomaindar ekzone hoiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla aijja 45 zon Mog bagi héngilla ziyán néki nila asé, nilar modé faraiyé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Bangladecór armyr torfóttu hítararé dóri óre héngilla ekcon loiyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Muúmikká hítararé héngilla ziyól hánar modé foóñsai dibálla buli Bangladecór hotá hoibar BGBr ekzone héngilla midiya ókkoloré intarviu diyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín néki héngilla ehón kemor bútore hálot beca beci héngilla nazur, ar héngilla WFP ttu dá UNHCR or torfóttun héngilla racon bottor homonor zoriya Ruáingga ókkol sintar modé fori giyé goi dé yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade héngilla muúmikká Ruáingga ókkoloré 12 dholar ziín néki dibálla buli óre ereda goijjíl dé asé, ar héngilla dil dé asé, iínoré racon bottor héngilla family fisé héngilla háñt zoinnare 8 dholar, ar héngilla dui zoinnare héngilla 6 dholar foijjonto taráre modot goríbou dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Bangladecór zibá director héngilla WFP zimmadar íbaye duniyaire aros goijjé dé héngilla Ruáinggare zodi hána dó ar héngilla taráre hána node dói tákile Ruáingga ókkol cót cót kemor bútore kotol am óibo, zulum óibo, ar héngilla beca beci decóitta manúic ókkololla hóti óit fare dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla kemor bútore zedún néki Ruáingga ókkol asé, ítararé hána bondó gorí dói tákile tará decót zai no faille beca beci tarálla hóti óibo dé yíanoré yó híbar torfóttun international zibá néki UN or nomainda secretary ibáre dorhás goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íbar torfóttun héngilla aró hoódde zedún néki héngilla zeto dholar laibo eto dholar hámaha Ruáingga ókkoloré Bangladecór modé toitta sára diyé dé yíanolla buli óre héngilla Bangladecór hókumotor torfóttu taráre modot gorí no faille kintu duniyaittú mili óre Bangladecór rifuji ítararé modot gorí zaibálla buli óre aros ókkol goijjé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar zibá néki Tiribor RRC, zibá néki Holilur Rahman asé, ibár torfóttun UN or nomaindar ekzon loi óre, ar ziín néki héngilla Amerikanor uddá Kanadare, ar héngilla Becadi ar héngilla Cinare, ar héngilla hoódde tarár torfóttun héngilla kemor bútore hálot beca beci hána fina modot héngilla homi zargói dói tákile Ruáingga ókkol decór modé firi zai no fare dói tákile yó hítaralla zoldittú zoldi ham ókkol gorí za foribó, ar muúmikká ítararé hána fina modot foóñsa foribó. Zodi hána fina modot no foóñsat dói tákile Ruáingga ókkol beca-beci kemor bútore táite hóti óibo de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Aró íbar torfóttu uánoré kiliyar goijjé Bormár hókumotoré Cinar uddúa hátot loiyóre íngilla wafes tará decór mazé taráre foóñsai dibolla buli toitte ham ókkol gorí zaiyum buli hoiyóre yó híbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla zibá niki íngilla BNPr hókumotor nomaindar ekzone ziín niki íngilla Afrikar zibá niki Anuwar Ibrahim asé, ibá loiyóre Ruáinggar babote íngilla hotábattára solaiyé. Ar íngilla Afrikar Anuwar Ibrahimor torfóttun Bangladecór rifúzir modé toitta 3 miliyon foijjonto modot gorí zaibor acá asé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla zibá niki Thailandor Prime Ministeror torfóttun Momika Cinar uddúa Bangladecór Prime Minister Advisor Dhaktor Yunusoré héngilla loiyóre tarár dormiyanor modé miting uggúa goijjé de híbar modé becadiya Ruáinggare Arkanor modé foóñsaibólla ar héngilla dhimokresi hísafe toitta héngilla taráre foóñsai dibolla ar héngilla tará zodi zai nofaré de tákile beca-beci 8, 9 bosór foijjonto tará Momika kemor bútore táka forer, zindigi gorá forer. Yíanor modé taráttun kemor bútore tákite beca-beci muckil ódde yíanolla duniyattún íngilla Cinattú uddúa Bormár hókumotottún ar íngilla Bangladecór hókumotor loi uddúa miliyóre, UNHCR uddúa miliyóre tará decór modé taráre íngilla Bormár hókumotoré Ruáinggare zoldittú zoldi gosí luwa foribó buli hoiyóre yó héngilla zibá niki Thailandor Prime Minister hókumotor fottún ordar goijjé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade héngilla Bangladecóttun héngilla ziyán niki aziya beca-beci héngilla aijja kessú Ruáingga ókkol Malaysia uddúa Thailandor modé gólibolla buliyóre héngilla ekkán bot, ar bot yíanor modé 70 zon foijjonto maiyafuain, morotfuain, gurafuain asé de yíanor modé becadiya Bangladecór Tenna Forcá Abodiyattu bot yían doijjar modé zaiyóre héngilla Indonesiar bodhar loiyóre héngilla taráttun héngilla faní uçánor zoriya ar héngilla taráttun beca-beci bot yíanor modé faní uçí hóraf ónor zoriya tará ehón base né no base héngilla ói giyé goi. Ar beca-beci gurafuain maiyafuain ó asé buli hoiyóre ítarar torfóttun héngilla bodorar membor ekzone héngilla UNHCR or hotline or modé kol goijjé de héntu zanai giyé. Ar héngilla hítarare Indonesiar hókumote basai zodi loi no faré de tákile hítara beggún mori zaibo buli hoiyóre yó héngilla bodorar héngilla ziín niki zimmadar asé íbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla UNHCR or hañsé kontek goijjé de, héngilla dorhás goijjé de honnane hoilé añára Ruáingga ókkol 70 zon foijjonto Malaysia zaibolla bot ziyán niki bair óiye, yíanor modé beca-beci manúic ókkol héngilla asé, ar ítara becadiyar héngilla tará faní uçíyóre bot yían hóraf ónor zoriya ar héngilla manúic ín mori zaibo de yíanoré zanai giyé. Ar héngilla Malaysia, Indonesiar hókumotoré ar ítarar torfóttun dorhás goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla Indonesiar hókumotor fottún hoódde añára ítararé basai loibolla honó kudurit nái. Ar héngilla UNHCR or torfóttun héngilla toitta modot goródde tákile añára ítararé basai loibolla buli añára furafu toiyari así buli hoiyóre héngilla UNHCR or nomaindar ekzonoré zuab diyé de héntu zanai giyé. Ar héngilla beca-beci tará héngilla zodi taráre basai loi no faré de tákile ar ítara saf gorí ar mori zaiboi de yíanoré yó kiliyar goijjé de héntu zanai giyé. Ar yar baade héngilla ziyán niki aijja Teknafor ziyán niki Zaillafara asé, héngilla ziyán niki uggúa Rocídulla, ar bafor nam hoiyé de, íta bafor nam hoiyé de asé Dil Muhammod, ar íte táke de héngilla Kemp 5-ot, Kutufalong Kemp 5-or modé, ar ítar torfóttun Ruáingga maiyafuaindóre héngilla dalali gorí goríyoré, ar íte Teknafor modé maiyafuain ókkolóre besa kina goré de yíanoré uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar ziyán niki Baluháli Kemp 9C bollok, héngilla Hamin Mazir bollokottú sairgúa maiyafuaré héngilla Malaysia loi zaiyum buli hoiyóre íte Teknafor modé besi félaiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar ítar fura sóbi aññí onoráre deháiyum. Ar ítare ze durot faro hé duror modé arrest goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla aijja tarár femilir membor maiyafuain ínoré héngilla thiañ foicár lasí deháiyore héngilla te maiyafuain ínoré besa kina goijjé de héntu zanai giyé. Mumikká báiyain, onorá ze ze durot faro hé duror modé zibá niki fua zibá dalal goré ítare dóriyore mumikká tarár héngilla kessú Ruáingga ókkol membor ókkolor hañsé mazi ógora asé de ítarare héngilla gosái diba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de ónolla cúkuriya. barakatuhu.